asramanai tongo hanggang kurang main di sapingui amo waisya kurang ya ko tabung no pila di asramani gan ro bono ya kongke nai di bai asram tabung ge nok ni samuro paya konai sal thanda hingke bakisa bari rok borok paigenani paimani tabung ge sok pai khe bari o yang hingke hi dragon rok kaijak tei oro moso rok bo kaijak tongo tei mwkhwtwng rok hingke hi yang hingke gari nok tei oro wahing rok bo tongo tei baba song samung rok khaibai khe hingke oro bathakgui duma rok nunglai o. Iko dragon buar bananai tongbai khe bwkrwi wngwi hingke norok no bwthai rok thaikhe hingke phunukgano. Iko yango kha naidi tubui kholopjak rok bolai nukhaino saimangkha na obo tamo wngna hingke tabuk kholobwi naigrana hingke tangwi tukuri ma kholop wngkha hingke mwkhra ni jala haini bagwi khagui chawani hinui tukuri kholopma tonio hingke bwthai kotorma wngkha hingke tabuk haikhe kholopma kwlung sunai wngya khe mwkhra khagui chasunai moso ni tike galang wngya khe mwkhra nukha hingke. Iko naidi mwkhra bahai khe khagui chai kalang naidi o khagui iko khitari kalang tongo.